Iti napalabas, gimayabgab ti pungtot ni Crisilda, iti panangpakamat ni Tiyuna kinilakay Damian iti aso da. Nakapungtot ni Crisilda, ket binarsak na ti windshield ti kotse ni Tiyuna. Nakapungtot ti naud-udi, ket dita ang nagpaputok iti paltog. Napabutngan unay ni Elisa, ket pimanaw da adagos. Iti yaawag ni Jorin kini Elisa, na ibaga ti baro a plano ti inana ti agdarom kontra kini Crisilda. Ita papagayam, adtoy ti tuloy ti nobela tayo a napauluan. Si iti barokong. Hello, Jorin? Nakaawag ka, Mat? Kapunta kaya't kakumustahan ni Lolo. Nasayatan ti kasasaad na. Isungawan ti rong mga pagdanagan tayon kan kuana. Pasensya kay kuman kini Mami. Agsubsobra una yan ni Mami Jorin. Nakabutbutang kayam no makapungtot. Naaramid ka nun ni Mami tigas jay. Kapo iti palang buong ni nanang mo iti winsil tilugan na. Gaputasan anak kontrol ni nanang ti emosyon na. Idi makita na agdardara ti gurong ni Lolo. Gapo iti panang ibulos ni Mamim iti dakkel nga aso yo. Uwan ang gapo iti dahi dyan yung inaramid ni nanang mo. Kaya't na nga idarom. Anya? Uwan, Elisa. Jorin, oray ni nanang. Kaya't namat nga idarom ni Mamim. Anya? Day tatipod no. Gapo iti naramid na kin ni Lolo. Elisa, magpagaam ko man ni nanang mo. Ad dalakid di ang makapungtot ni Mami. Desidido namang idarom kin ni Mamim. Nadagdag santi basol da nanang mo kan Lolong. Siya, iha. Ururayak ti panangibagam iti planom kontra kini Elisa. Nabintas ti planok, auntie? Sige. Noon lakit ti panakairaman ta. Kan napintas lakit di ti banagan na. Ngam numadi, di mo nitultuloy. Sandan to apulos nga agata. Nga adda pa kainaigan ta iti planok, auntie. Iha, amuda. Adwa talagang ti addaguran na ka ni Elisa. Oray pa'y. Saan to apulos amay sabik tinagan ta? Sige, iba ka marunod. Doon niya dito aplano. Mangbayad akit ti babae ang mga pa. Kan mangipang ka kan ni Elisa. Anya? Wen, auntie, kalpasan na. Ilambang tanto, iti adayo ti babae. Taapay. Tapno, saan danto ang matuntun? Ket, mangbayad tanto, iti mang patay kan ni Elisa. Anya? Sigurado at ibayadan ta babae ang mga pakan ni Elisa ti mapabasol. Saan ka di, auntie? Oh. Napintas. Dayawag ti panagtayek ta utak mo siya. Awan to apulos ti panakasabit tinagan ta iti dayta planok, auntie. Ngamin, addan to sa bali ang mapabasol.
Una ya. Nanang, ada kayo matan. Ni Lolo, sa dino ti ayan na. Ada di tarwar, ur-urayan nak. Naggapo kayo kadi iti piskalya. Mapan kami pay laeng. Takagap-gapo mi iti istasyon ti pulisya nagblatter. No kasta. Adala nga mayolaan diti balay. Magalak lang iti kwarta. Nanang, anya nga tanong, saan nyo langan nga ituloy ti plano yung apa nagdarom? Nakadesisyon ako ni Elisa. Nanang, plano mat ni Ma'am Chona ti mangidarom kada kayo. Anya? Day ta ti kinapod no, nanang. Imbaga kanyak ni Jorin itay imawag. Ti ayo pa, Chona. Nadagdag san ti basulyokin ni Lolo ngam ni Ma'am Chona. Isa pa nga asiyo. Agpanunot kayo kumaan na impag, nanang. Dayawag mo ti kinasirib ni siya ang nagpanunot itimbaga na kanya kaplano na. Simple lang, day, chay. Sa bagay, awan na pulos. Ti sabit binukas chay, ti maaramid. Kaputa, awan ti amuda, a hive killer. Iso sana bali. Siyakton ti makamu. No asino ti bayada kamang patay ka ni Elisa. Nasaya tasing mangpat kamadlangan, Chona. Apay, aday bagam? Inururay mon sa ti isasangput ko. Victor. Ada, Ibagamon, sakbay ang panagagpalas. saan mo kuman nga ituloy ti panangidatag mo iti kaso kontra kada Criselda kinmang Damian. Di mo kaya't maibalod dagi jay? Gaputa ex-girlfriend mo ni Criselda? Sana ray tati rason. Anya nga ron. Wano, gaputa iso ti ina, ti nobya, ti anak mo. Nakakaasim at tumabalod. Kunak tupay kat. Adda pay la panagayat mo kan ni Criselda. Paita ka manin. Apay nga rod nga isakit mo launay. Awan ka din Apolos ti mariknam nga asi iti sigod agay mo. Uray kuma, may sadot-dot. Awan pulos sumgar, gapoy di naramid na kanyak. Ngem saan namot kuma binarsak ti sarming tilugan mo. No di mo pinakagat iti aso ti amana. Nakagat ni Mang Damian kat siyempre talagang agpungtot ni Criselda. Saan mo nga'y kalintegan ta naglawag? Rimmaot da ditoy. Iso da ti rimmaot. Oneg. Wano lakon tayo. Ti ayanda. Trespassing da. Iso nga idarum ko da gijay nga gama. Apay nga awan matan ni tatang dito'y arubayan. Criselda, sino ti sapsapulam? Oh, Dominic,
Ada ka matgayam. Ni tatang ti birbirukag. Tapi nanawak ita ingam awan matan. Kasta ka di. Ita idimte nga nakita-kita kan Mangkanor di tarwarte naladan niya. Anya? Adan sa parami di Mangkanor. Katinawis na ang mapanday ibalay da. Anya? Ada pa panan mi ka ni tatang. Nih, papanan nyo? Ingkam ije piskalya. Anya? Idarom mi ni Chona. Gapo iti inaramid na ka ni tatang. Nagdarom kayo o ino... Napangkayo ka din, nagpablatter, Criselda? Wen Dominic, kagap-gapo mi. No kasta, agpamedical pa ni tatang mo. Ngayon nun nalpasan, awang problema. Ang, Criselda, agpanunot ka na sayat. Kaya rigan na apadir, ti kahit mo abanggaan. Gapo ka di tabak ng ni Chona. Awanan ti karbangan mi amang tunton iti kalintagan mi. Pinakagat na ni tatang iti aso da. Ngam, binarsak yung matilugan na kad na buong ti windshield na. Anya ita. Ken, simbrek kayo tinaladan da ngawan pamalubos da. Ad-adda ka di akampiam ni Chona agam siyak apagayam mo. Saan? Panangisakit kuking ka da ita. Panangisakit. Uno, panangimamag mo kada kami. Gapot adda pa ang panagayat mo iti ex-girlfriend mo. Okay. Awanan ti ko na. No di nakdenggan, makaammo ka. Talagang agdarom kami, Dominic. Daddy, nakasarita yung ka din ni Mami. Maipapan iti plano na panangidarom. Iho. Anyang roti ko nana. Ituloy na latakan ti panagdarom na. Anya. Talaga nga awanan ti asin na kada Criselda. Sakto mo't ti makasarita kini Mami. Amangan magsubang kayo laeng iho. Idalan ko to itinasaya at asaritaan. Awan tinasaya at kini Mamim no may panggap kada Criselda. Ti pagsasalitaan. Pauna yan ni Mami. Ngamamuyo ka di. Aplano damat daan ti Criselda ti agdaron. Anya? Asino tinagkulakan ka? Ni Elisa, Dad. Sigurado nga adamanan nga iporsigi ni Mamim ti panangidarom na kadakwada. Lumaamuan na ti plano na Criselda. Uwan nga rod, Dad. Bayam, kasaritak to ni Criselda. Saan ang mabalin nga idarumda ni Mamim? Sapay la kumata sumungbat ni Pocard. Naska na may patungpalan ti plano mi. Tabarang na may bawang ni Jorin ti matang nakanisya siya. Dayta. Agununin ti cellphone ni Pocard. Hello, Bogart? Siya ngagpaiso. Kaya't ko ngagkita ta, iti rest house ko. Wan. Adda kayat ko, apa itumbakan ka. Agbayad ako ray mano. Basta agbalik ka, iti-itid ko ang mission mo. Wan. Sige nga, Rodan. Bye, Bogart.
Mami, Jorin. Naimpaktan na pas kami na nagsarita ka di Bogart. Iho. mabalinta ka dito agsarita, Mami. Kanyat pagsaritaan ta. Panggap iti plano yu apa nagdarom. Dayta. Ti panangidarum ko kada Damian ken Criselda. Kinasarita na kita ni Daddy, may papaniti dayta. Ngam di yu kanumot kayat nga ibabawi ti plano yu. Wan, gaputa kayat ko mabalod na gijay nga agama. Rimaut na dito'y balay? Mami, kaasyan yu kumaida. Sumardan kan, Jorin. Apay kuma akaasyak na gijay. Aber, ha? Lakayon ni Lolo Damian. Ken babae ti idarom yu. Kaya't kung ikanida iti pagpampanunutan da, Jorin. Mami, please. Di yu kuman idarom ida. Agpagpakaasi ka pa ya. O sige, kastoy. Isanod ko, wano ibabawik ti plano kapan nagdarom. No lakit di, mayat ka iti kondisyon ko. Anya kondisyon, Mami? Lipate mo ni Elisa. Anya? Wan? San ko na paibalod dala kay Dabian kan Criselda? Basta lipate mo ni Elisa. Kat ayat matan ni Shasha. Lading itag, Mami. Ngam saan ko amaaramid data nga ibagbagayo. Wes, di nakngarod pawilan mo nulapdan. Amang idarom kadagijay nga agama. Sa dino nga tati papanan ni Chona. Tayo nalpas na nagsarita kini Jorin kat agdadaras mata na pimanaw. Ni Criselda na ito'y mawawag. Anya ka tati bagana. Hello, Criselda? Agyaman nagta sinong batam ti awag ko, Victor. Panggap ko mat umawagan ka. Ngam, nakaununa kalay. Apay, ada ka di mat ibagam kanyak? Tarantamat nga awagan nak ako nam? Ada. Naibaga ni Jorin. Ngay darom mo kanu ti asawak. Wen, kapot maluksawa kiti naramid na kanitatang. Ado ti gastos mi iti pan naka-hospital ni tatang. Gapo iti panang pahagat ni Chona iti aso. No ado ti gastos yo. Ado mo tinagastos ni Chona iti panang pasukat na iti sarming tilugan na. Isong amalos laing. Anya ti kayat mo asawan iti naita apan ang ipagam nga amanos laang. Saan mo guman nga darom ti asawak? Sumubsobran ti asawam. Iso nga itarum ko. Dakdakkel ti basol yung agamangem ti asawak. Iso adenggen na kumamat, Criselda. Nakadesisyon akon, Victor. Sige. No isuti ko na. Awan ti mabalin ko. Ngem sigurado apagoyasen na kayo itirigat ni Chona. No ituloy mo ngay darom. Sino nga tati umay, abisita kita? Kumusta, iha? Da kayo matgaya man, ti Chona. Sige, sumar kayo. Agyamadak. Agtugaw kayo, auntie. Nagapon nyo ka di. Nagapo ka di rest house ko.
Takinid daw ko ti panagsarita mi iti amok a hard killer. Ngay so ti magpatay ka ni Elisa. Anya? No kasta. Naplano yon ti pan nakapapatay ni Elisa? Wan iha. Iso na lang ta, medyo nangina ti daw-dawatin kanyak da dya hard killer. Mano, auntie? May 1,000,000 a pisos. Oo. Pagguduhan tayo. Saanin? Saklataan ti makaam mo. Mano nga ron ti kinid daw na down payment, auntie? Di mawat iti 100,000. Ngam, sigurado nga ta? Amok no kasano agtrabaho dahi jaya kinatulag ko a hard killer iha. Iso asigurado agbaligi no itad kon kuha na tigo signal. Oh. Nasayat nga ron no kasta. Iha, ada ka di mo tin nakasaritam abang nga pa ka ni Elisa? Taisunton ti mapabasol no bilang tamatay. Adan, auntie. Iso na lang ta. Saan a babae? Anya, lalaki ka ron, iha. Bakla! Auntie? May-mayat man nga rudan. Nalalaing ti aksyon na. When, auntie? Una yung tikinaado ti tao di ti palengke. May paglakit din. Tasan na natuloy dananang iti piskalya. Na nakaumayat dito'y palengke ang makityenta. Inakman kiti iti meat section. Pakinatal kiti karnet baka. Apay nga di nalapos na kwaddan. Naiwara lakit di nga rudan dagiti chinendaam. Ayop ka, babae. Sikat iti malapos kanya-kanya. Anya? Kasano kumasya? Kidinto ta si kama tinanggalapos kanyak. San nakabali ko, gan? May kamay. Aray ko! Saan nakapungutan? Balbalik ko, gan nakidin. Pagamkid din as tinanggalapos ko. Ipatamtibog ko! Aray ko! Aray ko! Inturon na! May patugawag lang ako ngarugan. Ayop ka, babae. Kapoy tinaramid mo kanyak. Ipapatay ka! Kitakan! Impang tanakit din. Di amuna. Nalakat, di pumatay. Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parutong.